Şaylo geldi şayladık, şağımız güldüp kalmadık. Şahmattan utan elek biz şabaylar suup zarladık. Oy aldamçı partiyan ekendi vartınan gayra kargadık. Çukuldap gelet al şayloğun azır çılgosun başka baylanıp. Cırgatam degen eski söz jılıp gelet aylanıp. Merezlerдің қанчасын мекенден алыс айдадық, аттың айбай өмін өспіз, алданудан тайбадық. Ақшасын берсең азғырып, артистер қошо сайрадық. Удырғып шайло малындан ұрпақтың ескен албадық. Өзімчүлдерді білсеңер өзіміз қана тандадық. Ел бақшыны тандабай, ген сатшыны шайладық. Ең жақшыны шайлабай, оярман жер сатшыны жандадық. Оқшошпой дипломго, ойлонот студент зарланып. Мұңқанып айлық жарашпай, мұғалім араң жан бағып. Илгерилетер турмушто, илим пост жүрөт мал бағып. Биригүү деген нерсени билбеймин кандай аңдадык. Кемеңгер баба калтырган кечигип жатат албагыт. Данышман шайлап алалы кой, журтумдагы да калбай алданып. Жылманын усын жылжытпай аталар болсын, атадай акчага барым былгытпай. Жодураган апалар жолугун баштан ыргытпай. Кыргыздын назик кыздары кыйкырып бетин сыйрышпай. Жаштар келсе иш даяр, кар келсе аш даяр. Жашарсаң экен замана, жаштар айдап араба. Алатоонун кадырын акча менен санаба. Ак үй болсун ак үйдөй айланбай бизнес канага. Жарыгым ой кыргыз элиме, ой чиркин жаныбыз болсун садага. Анам бизнесменден сак болгон, бийликти базар кылам деп издешкенден сак болгон. Бажыдан тажы кием деп жүздөшкөндөн сак болгон. Жегенимди коргойм деп түздөшкөндөн сак болгон. Телеканал, радио ачкандардан сак болгон. Гезит менен сайттарды баскандардан сак болгон. Фейк аккаунт интернет жазгандардан сак болгон. Намаз окуп көрүнүп саткандардан сак болгон. Мурундун учун тиктеген жаш балдардан сак болгон. Лапша завод фирманы ачкандардан сак болгон. Качанкы кыргыз элимден качкандардан сак болгон. Шалакы болбоң улутташ шайтандарга шак койгон. Мамлекетимди жүдөткөн ой, ошол маңкурттарга мат койгу.